No. Opa! Tak, czekamy. Czekaj. No, a ja będę ją łapać. Nie, ja będę ją łapać. Będę ją łapać. No, ładnie. No to chodzi czy jak? Czy nie? Chodzi. Aha, no. Duba du. Chodź. No, idziemy Chodź, Gabrysia. nie patrz tam, tu chodź. Ty już to aparat wypatrzyłaś. Chodź do mamy. Nie, tu. Tu do mamy. O, a ty będziesz patrzyła na aparat, to będziesz szła. No. No, puść mamy do rączki. Idę. No. Bach. Chodź. No, szybko. Ale tam ci Opa, nie rozglądaj. oglądaj się. Tak mocno mi rzuciło mnie, nie? Do tyłu. Tak, tam jest aparat. Tam jest aparat, a tu jest mama. Chodź do mamy. No chodź. Nie tam, tylko do mamy. To ja ją Tu. będę puszczała. Chodź. Ja będę puszczała. Tam aparacik, to idź do aparacika. A tam. No, puść mamy za rączki. Puść. No chodź. Sama. No, teraz Nie? Ojej. Jeszcze ostatni raz. O, Ojej. no. Nie? No to nie, już nie. No. Już nie. Halo? Halo?